Арамаан Дьөгүөрэп кыргыттара хап-харанан чоҕулуччу көрбүт хатыҥыр, сытыы, Микиитэ саастыыта Маайа уонна энньэччи туттубут төп-төгүрүк маҥан сирэйдээх, сүрдээх көссүө, сэмэй, Өлөксөй саастыыта Илибиэһэ, Өлөксөй уонна Микиитэ буоланнар орон үрдүгэр тахсан атахтарын илиилэрин хомунан куттанан чаҕылыһа олордулар. Киэҥ алаас үрдүнэн иэҕиллибит кустук анныгар тиийээри сиэттиһэн атах сыгынньаҕын сүүрэллэр. Тохтоон тыын ыла-ыла сүүрэллэр да сүүрэллэр. Кустук буоллаҕына тэйдэр тэйэн иһэр, эбэтэр мас саанан ону-маны тыалыы-тыалыы бөҕү-сыыһы көтөҕөн аҕалан куһу-хааһы үргүүллэр, астыыллар. Сороҕор Микиитэ кинини атаҕастыыр, оччоҕо тиһэ сатаан баран «Муҥмун муҥнаан» диэт Маайа тыыр, биирдэ да үҥсүбэт. Хата тугу аһаатын, бэлэхтэттин, барытыгар «Хайа, Микиитэҕэ» диэбитинэн барар. Ол эрээри олохторун икки аҥыты сотору биллибитэ. Маайа куоракка үөрэнэ киирбитэ, Микиитэ мөссүйүөҥҥэ түөрт группаны бүтэрээт үөрэхтэн матан хаалбыта. Онтон аҕыйах сылынан Маайа ыраах сиргэ эргэ тахсан баран кэлэ сылдьыбыта. Аҕыйах бириэмэнэн кини төрүүбүн диэн өлбүтэ иһилиннэ, Микиитэ аһыйбытын ким да билбэтэ. Билигин кини көмүллүбүт да сирэ суоҕа, сып-сырдык уоттаах хап-хара харахтаах, ып-ыраас сүрэхтээх саха кыыһа аҕыйах сылга сылдьан өлбүтүн ким кэриэстии саныай? Ньургуһун сибэкки курдук үүнэн иһэн араас мичэлиспит саха кыргыттара араас Мотуо, Даайа, Маайа, Балыгыай, Сүөкүлэ диэннэр уостан хаалбыттара аҕыйах буолуо дуо? Лэглээриҥнэр кыһыныгар баайдарга олороллор, сайыныгар ый аҥарыгар бэйэлэригэр оттонон баран баайдар бэдэрээттэригэр оттуу бараллар. Дьэ ол бэйэлэрин эбэлэригэр, дулҕалаахтарыгар оттууллара. Толору дьоллоох кэмнэрэ. Ол кэм туһунан кинилэр сылы быһа араас былааны бысталлар, сэһэргэһэллэр, өйдөтүһэллэр. Хоно сылдьан үлэлииллэр. Үлэҕэ хойут киирэллэр уонна эрдэ сынньана тахсаллар. Ол эрээри айдааран, күлсэн, сэһэргэһэн, туох эрэ бултаах буоллахтарына, ону күөстээн, астаан, аһаан-сиэн, хойукка диэри утуйбаттар. Амма бытархай тааһынан муосталаммыт, ырааһынан дьэҥкэрбит чэпчэки уутугар алыһар үөрэ тиҥсириһэр. Күстэх үрүҥ көмүс ойоҕоһо кылбаҥныыр, сордоҥ балык уу кыраларын уолутан суптурута түһэр. Микиитэлээх Өлөксөйү харыстаан оччо үлэлэппэттэр. Уҥуохтара хааннырыа. Кинилэр да саастарын тухары көлөһүннэрин тохпохтоон илэр. Өлбүппүт кэннэ дьоммут атаахтатар этилэр диэхтэрэ дэһэллэр. Оҕолор бултууллар, көлүйэлэр билиилэригэр тиргэлииллэр. Ол курдук наҕыл үлэ, көр-нар. Дьолу көҥүлү онно толору билэн хаалаллар. Биир да туора киһи ааспат, кимиэхэ да көдьүүһэ суох түҥкэтэх дойду. Манна кинилэр бэйэлэрэ тойоттор, бэйэлэрин саарыстыбалара. Молоох оҕонньор аныгылыы иритиэпкэ хотуурунан былыргы саха хотуурунуу охсор. Кини кэннинэн өрө уунан-уунан баран, кэлтэччи таҥнары дайбаан сири кырсынан куур гыннаран кэбиһэр уонна быспыт отун хотуурунан туора хаһыйан кэбиһэр. Дьөгүөрдээн буоллаҕына, хотуурун тумсунан аргыый от быыһыгар уган баран, далайан дайбаабакка эрэ, саннын хамсатан быһа үтүрүйэн кэбиһэр. Ол курдук ханна да салаа от туран хаалбат гына дэхсиктик миинниктииллэр. Молоох кыратык сымыйаны буккуйан үчүгэйдик сэһэргиир, кини ыал дьахталлары бэрт көрдөөхтүк элэктиир, үчүгэй майгыннаахха ааҕыллар оҕонньор. Ол эрээри, кини сыҥсыйар табаҕа бараннар эрэ уларыйа түһэр. Оччоҕуна уолан хаалбыт курдук көмүскэтин түгэҕэр уу-хаар быыһынан чоҥолоһон көстөр быыкаайах харахтарын бокуойа суох ытыһынан ньууххайданар, сөмүйэтинэн хастар уонна сыыҥтыы сатыы-сатыы муннун мускунар. Бу бириэмэҕэ бэрт кыраттан сылтаан кини бэлэһиттэн араас куһаҕан тыллартан малыы түһүөхтэрин сөп. Ол эрэ куһаҕан. Оҕонньор боруоскалаах бириэмэтигэр толору дьоллоох отчуттар. Ол курдук наҕылыйан, таалалаан, бэрт аҕыйах оту оттоон баран, атын сиргэ бэтэрээккэ оттуу бараллар. Көҥүллэрэ бүтэр. Биир күһүн Киргиэлэй Дьөгүөрэп курданарынан бэрт улаханнык ыарыйда. Сүрдээх нарын, кыраһыабай, дыгыйык удаҕан бэрт ыраах сиртэн ыҥырыллан кэлэн үс сүүмэх уһун сиэли тарбахтарын быыһыгар кыбытан сылдьан кыыраан уҥаарыйда. Туһалаабата. Илии-атах гына сылдьаары аҕатыттан Микитини көрдөөтө. Уол ытаата, аккаастанна, ааттастылар, мөхтүлэр. Уол иннин биэрбэккэ ылынна. Хас да хонукка иччигэ кэлэстэ, оттон аҕата эттэ. Эрэйдээхтэр буолан истэхпит, былыр биэриэх буолбут кулунун баҕар дьэ биэриэ этэ. Хайыахпыный, уолум буолбат диэн этиэм буоллаҕа дии. Ытыы туран ымайда, барсар буолла. Тойоннорун быраата Арамаан Охуоскайтан ханнык эрэ эргиэнньит намнары куоракка тиэрдэргэ кэпсэппит. Ыҥыырдыын, сыарҕалыын уонтан тахса атынан айаннаан күөгэйдилэр. Хаар ууллан эрэр. Үс көстөөх үрэх балаҕаныгар хоно тохтоотулар. Айаннаан истэххэ туох барыта сонун кэрэхсэбиллээх. Тохтуулларын кытта 12-лээх уол төрөөбүт алааһыттан аан маҥнай арахсыбыт абата дьэ киирдэ. Санаата түстэ, киҥэ холунна. Киэһэ чэйгэ тойоно быыкаайык лэппиэски тооромоһун тосту тутан биэрдэ. Уол олус мыынна, кыһыйда, «Бүөннээ!» диэбитинэн кулгааҕа истэн хаалла. Уол чобоотуттан соһуйан тойоно балачча өр супту одуулаан олордо уонна «Үөдэйин, ити үчүгэй бурдук, кыра да буоллар тотоойу буолар» диэтэ. Харса суоҕуттан уол бэйэтэ да чаҕыйда. Хайдах эмэ гынан кэлэппитин сымнатыах өйдөннө. Лэппиэскитин аҥарын эрэ сиэтэ уонна тобоҕун өйүө куулугар уган кэбистэ. «Хойон нохоо!» диэтэ тойон соһуйбут куолаһынан. «Ээ, тотон хааллым ээ, үчүгэй бурдук буолан, мин өссө мыына санаабытым.